dubelek, very busy oczka. Our eyes are everywhere, and we're going on the train without driver. As you see, it's the front seat. We're going that way. Here, there is no driver needed, all by computer. So it will be a little bit of excitement to go to the place where it's all offices there. 4 minutes to go. Co możemy powiedzieć? Jesteśmy w centrum biznesowym w Londynie i oglądamy wieżowce. Dawno tu nie byłem w sumie. Tak miło. Proszę, Jingke robi zdjęcia wszystkiego, co się rusza. I się cieszymy. Pełno samolotów, pełno wszystkiego. Idziemy zaraz gdzieś na kawkę. A to jest takie podziemne miasto tutaj w Londynie, na Kanarkach właśnie. Same garniaki siedzą i jedzą, piją i się bawią, a my właśnie pijemy sobie kawusię. Tam zjedliśmy sushi, a tu sobie pijemy kawkę. Zaraz zobaczycie, gdzie tutaj Jingke siedzi. O. Tutaj łobuz mały siedzi z moim telefonem. Co, łobuzie? Say hi! Stand up, I do believe it's looking good. We'll keep it going for the show. Mom, it's time to go. There is no pain, you are receding. Distant ships move on the horizon. You are coming. A tutaj doszliśmy sobie do Tamizy. Tam już jest Greenwich, w tamtą stronę. Tutaj jest sobie domek taki z balkonikami ładnymi. Proszę. Tutaj jest nasze city. Tutaj Jingke making selfie. A tutaj jest zachód słoneczka.